Цӕгат Ирыстоны райдыдта республикон чемпионат панкратионӕй. Абон гауызмӕ рацыдысты, 8 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Райсом та хуыздӕр спортсмены ном райсыныл тох кӕндзысты, 16 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Ӕдӕппӕтӕй ерысты архайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 200 адӕймаджы республикӕйы алы районтӕй. Панкратион нӕ республикӕйы ӕрӕджы фӕзынд, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ спортсментӕ алыгъуызон ерысты архайгӕйӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ-иу уыдысты уӕлахиздзауты хсӕн. Ныридӕгӕн республикӕйы ис Европӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионтӕ панкратионӕй. Афтӕ ӕнхъӕлдтон, фӕлӕ тынг нӕ фӕсивӕдӕй вообще дӕр Ирыстон тынг бауарзта ӕмӕ тагъд рӕстӕджы иууылдӕр ӕвӕццӕгӕн ацы спортӕй хорз йедтӕ ӕвдисдзысты ӕвдисӕнтӕ. Уӕрӕсе ахӕм лӕппутӕ Уӕрӕсейы дӕр рамбылдтой, даже фӕсарӕнты дӕр Европӕты йедты чи хӕцыдис, ахӕмтӕ дӕр нӕм ис. Ӕмӕ хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ уже ахӕм ӕвдисӕнтӕ кӕй уже тынг ӕхсызгон адӕймагӕн. Ну, 14 азы ӕрӕвзӕрстысты СКФО-мӕ, Южный федеральный округ. Ам сӕ дӕсниад уым равдисдзысты.